Pembina Perpulungen GBKP Lambar, enda me sibenaken kebaktinta, amin gia i rumahta masing-masing silakoken, tapi runggun gereja erbahan si man ikutenkenta, enda me siikutken i bas menaken kebaktinta enda. Turang ras senina, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pasion si penemken, e me Minggu Judika, si mabai kita ngangka kerna keadilen Dibata. I bas kinata kegeluhenta, megati kal siidah terjadi kidilakadilen. I bas si e, megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda, janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kidilakadilen i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu, gereja ras masyarakat. Tuhu labo ngasup manusia nehken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalanken keadilen, adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda, ibabai kita ngecap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ngasup nggeluh i bas ndalanken kebenaren ras keadilen Dibata. Kebaktinta i bas paksa enda, bas wari enda, sibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus, si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Amin. Cidahkenlah keleng ateNdu si mbelin, janah kelini kami. I bas adep-adepenNdu terkawal kap kami. Mazmur 17 ayat 7. Sanga kita tedis denga, mari sipuji Tuhan. Alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 1 ras 3. Kundul kita. Sibengketi ku bas responsoria kerna pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba ketuah-tuahen. Si e teridah i bas biak Dibatanta, si nepa manusia ras si nepa si deban, nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahan kita tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanna meherga. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas keadilenNdu si erbahan kami mehaga, dingen kerina tinepa pe erguna. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mulia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 354 ayat 1 ras 3. Si bengketi ka ku bas responsoria kerna pengakun, kinikoten ndalanken kebujuren e. Turang ras senina, megati latih siakap, gulut ukurta erkiteken melala si idah ras si gejap kinila adilen ras kinila bujuren i sekelewetta, bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang kula ingan ngendes gulut ukurta. Meremang kal pengangkanta kerna sukat-sukat keadilen ras kebujuren Dibata. O Tuhan, kugejap kurang kal gegehku guna ndalanken kinibujuren i bas geluhku. Subuk i bas jabu, pendahin, ras kegeluhen si tep-tep wari. Sampati kal min aku, o Tuhan, i bas kinila asupenku ngangkai ras ndalanken keadilen ras kinibujuren. Kitab Ende-endenta nomor 222 ayat 1 ras 2. Turang ras senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka. Adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kebujuren Dibata. Perlu pe sisedari maka kebiaren, aru ate, perjengilen, e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen ras kebujuren. Ngaku aku, o Tuhan, maka megati aku la adil ras bujur, si erbahan jabu ras temanku erbahan sulit. Belikna, la lit kedamen ras ketenungen i bas pusuhku, alemi min aku, o Tuhan. 222, Kitab Ende-enden ayat si pemeningken. Pergegeh idur Dibata nari ras kita kerina tedis ngalokenca. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ertedeh ate ndalanken kebujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si permuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, sipuji ka Ia alu kita ngendeken Kitab Ende-endenta 333 ayat 1 ras 7. Kundul kita, seh me kita ku bas ngogeken Kata Dibata bas bagin si pemena, si bas minggu enda ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Sepanya, bindu 2 ayat 1 seh 3. kitab Nabi Sepania, i bas bindu 2 ayat 1 seh 3, jenda kuogeken, mari siikuti bagenda nina katana. Pemindon gelah robah. Bangsa si la meteh mela, rukurlah kam, ope denga kam ikabangken bagi segala, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam, ope denga seh warina Ia ncidahken rawana. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera pulah kam i bas ukumen nari tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Seh i jenda ogen si Kata Dibata, jadi ogen si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna kita ngaloken Kata Dibata, mari lebe si mindo gegeh man Tuhan, ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Dibata, palas pengarapen kami, suari ras berngi bas kegeluhen kami. Malem ate kami i bas erpagi-pagi enda, o Tuhan. Erkiteken kekelengenNdu igejap kami, labo erleka bas kami nari. Terlebih-lebih banci denga ka kami jumpa arah penembahen si nibahan kami secara khusus bas wari enda, rikutken situasi bas bangsa ras negara kami, bahkan situasi bas doni enda, la memungkinken kami pulung kerina. E maka secara khusus Kam, Tuhan, sebab gejap kami nge, KataNdu e nge rusur jadi ulu gegeh, ulu kemenangen bas setiap perbeben kegeluhen kami. E maka ngerana dage Kam, Tuhan, kami anak-anakNdu kerina enggo sikap megiken Kam. Sebab i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto, kami erpengendes ku Kam. Amin. Secara khusus bas wari enda, rikutken situasi bas bangsa ras negara kami, bahkan situasi bas doni enda, la memungkinken kami pulung kerina. E maka secara khusus arah siaran enda, jumpa kami, Tuhan, ersembah kami, aloken kami kataNdu. E maka i bas kata si atendu ipesehndu man kami bas wari enda pe, Tuhan, Kam masu-masusa, Kam ngajari kami kerina. Ajari kemahenNdu si meteruk enda gelah ngasup nuriken kebenarenNdu erpalasken Pustaka Si Badia, janah bage pe kerina si ngalokenca, si megikenca. Kam ka ngajarisa, Tuhan, hikmat si bas Kam nari erbahanca maka kerina ngawan ni perpulungen si banci ngalokenca pe erpengangka kerna kata ras pedahNdu e. KesahNdu si Badia erdahin masu-masusa, janah Kam si mpedauh kerina kuasa si la mehuli bas kami nari, si banci kari ngolangi kataNdu e seh ku pusuh kami sekalak-sekalak. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab gejap kami nge, kataNdu e nge rusur jadi ulu gegeh, ulu kemenangen bas setiap perbeben kegeluhen kami. E maka ngerana dage Kam, Tuhan, kami anak-anakNdu kerina enggo sikap megiken Kam. Sebab i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto, kami erpengendes ku Kam. Amin. Si jadi bahan khotbah ntah pe palas perenungenta bas wari si sendah, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, emkap 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9. 2 Petrus bindu 1 ayat 1 seh 9, jenda kuogeken mari siikuti alu ras-ras bagenda nina katana. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami, enggo ndat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si Engkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinilibatanna. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku bas perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhan Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana enggo lepas, enggo ibersihken. Seh i jenda kata ndai. Mejuah-juah lebe ning kami man banta kerina i ja pe kari kita ringan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Situhuna adi sikejapken bas kegeluhenta enda i bas kita nggeluh erkiniteken. Banci ia sibuat perumpamanna, bali kepeken bas kita erkiniteken enda ras anak-anakta si sekolah. Adi anak-anakta sekolah, ia la banci lang berusaha guruna mereken kerina pemeteh rikutken kelasna man anak-anak e. Iperlengkapi kerina ilmu kai kin si jadi kurikulum, bereken kerina man bana. E maka seh kari paksa-paksa tertentu, iuji gurune ka ia, bak lit ujian-ujian. Ites. Uga kin sinidatca kerna ilmu si enggo ibereken ndai. Janah biasana adi reh pengujin-pengujin ibereken man anak-anak e, e tandana maka lanai ka ndekah ia naik kelas, naik tingkat ku si terganjang. Situhuna bas kita nggeluh erkiniteken pe mabegen situhuna. Sinin pe bas sejarah gereja, bage. Tuhan enggo ndilo bangsana, bagi ikataken bas perikop enda. Tuhan ndilo bangsana, iperlengkapina bangsana e. Berekenna gegeh, berekenna penampat gelah lit kiniteken bas anak-anakna ndai. Berekenna kemalemen ate, dame sejahtera, jaminen, iajari gelah lit pengangkan kerna kekelengen Tuhan e nandangi ia. Iperlengkapi tutu. Ipeturang Tuhan gegeh bas kita, gelah lit kinitekenta man Tuhan e, lit pengarapenta man baNa. Pang kita ernalem ku Ia. Bage ikataken pe, si nilakoken Tuhan nandangi jemaat-jemaat si ngaloken surat Petrus e. Iperlengkapi. Jenari adi sinin bagi sejarah gereja pe umpamana bagi katangku ndai. Lit waktu-waktuna usur Tuhan e mereken ujian. Mereken kadang-kadang si labo bagi ukur, tapi e kari kerina maba kiniulin. Katakenlah, generasi pertama nai kekristenen di sekitar Jerusalem. Pulung kerina kalak Kristen ndai sekitar Jerusalem, ngumpul je. La bermisi keluar. Dungna kai jadi? Reh kiniseran. Erbanca kalak Kristen ndai enggo marpar ku jah ku jenda. Dungna gua, enggo bermisi kerina ku daerah-daerah si deban. Bage pe adi sinen situhuna bas masa-masa berikutna i bas sejarah gereja. Lit usur waktu-waktuna Dibata erdahin arah sejarah kegeluhen, mereken ujian-ujian ndai bagi anak sekolah ndai. Tapi setiap kali Dibata mereken ujian bagi man anak sekolah ndai, e nandangi naik kelas. E maba kiniulin ras perkembangan. Jadi bage me situhuna kondisi jemaat pe. I bas konteks kitab 2 Petrus enda, si jadi bahan khotbahta enda. Surat enda ikirimken man jemaat-jemaat si ngenalami kiniseran, mengalami ujian-ujian bagi anak sekolah ndai. Tapi bagi ikataken ndai bagi anak sekolah ndai, situhuna jemaat enda enggo iperlengkapi Dibata leben. Ibereken pemahamen kerna kegeluhen, ibereken pemahamen kerna kekelengen Dibata, kuasa Dibata, ibereken kiniteken bas pusuh perpulungen e. Lako ngasup ia ersembah tutus man Dibata, ernalem man Dibata. Datca gegeh, ibereken damai sejahtera nina ndai bas perikopta enda. Ibereken si e. Jadi, adi enggo iperlengkapi bage, reh pe ujian ndai, tetap ngasup. Tetap ngasup perpulungen e. Terlebih bas konteks 1 Petrus enda, je pe luar biasa kal tantangen si nadapi perpulungen. Ertina tantangen kai e? Luar biasa kal situhuna ajaren si la pas, teologi si la pas berkembang bas basa si e. Kai e? Umpamana salah sada contoh pemahaman generasi pertama kalak Kristen si la pas. Di samping ajaren si darat nari, bas nari pe lit. Si bas nari e kai? Lit nai pemahaman kalak Kristen bas generasi pertama maka Tuhan Jesus Kristus e lanai ndekah la reh. Sada generasi pe la lit nimai maka Yesus e reh kedua kaliken. Memang adi sinin bas Injil, lit ka kinikataken bage umpamana contoh. Adi sioge umpamana, adi sioge umpamana Matius 10 ayat 23. Kai nina Tuhan Yesus, ola-ola Tuhan Yesus ngatakenca, "Langa pagi ser kita si pulung enda," nina, "langa pagi serser dalanindu kota-kota Israel enda, enggo Aku reh kedua kaliken." Seolah-olah ma mis ia reh. Bage pe Matius 16 ayat 20. Langa pagi pernah bage pulung nterem je pulung. Kai nina Tuhan Yesus? "Langa pagi mate kerina si pulung enda, Aku enggo reh." Bage pe i bas Markus 9 ayat 1 ikataken bage, bahwa berkembang ajaren ngatakenca maka Yesus e meter reh, la sada generasi pe. Nyatana kenca enggo seh generasi kedua, Tuhan Yesus ndai langa reh. E je enggo macam cakap e. Ibual kin Tuhan ah ndai? Lit ka deba nina, lupa ia janjina. Gua maka dage enggo mate kerina si pulung mbarenda ya, gua maka la reh Tuhan ndai. Enda enggo sambar kerina jelmana pe bas perpulungenta, berarti enggo lewat sada generasi. Engkai maka langa reh Tuhan ndai? Bohong kin gereja, hampir bubar gereja i bas generasi kedua akibat pemahaman si ndai. Bage pe langa ka erkiteken, langa ka umpamana erkiteken tantangan dari luar, Gnostik ras si debanna. Si erbahanca tuhu-tuhu banci jadi berat bas pusuh perpulungen e. Jadi, bas kinatana kepeken, langa gia reh Tuhan Yesus bas generasi kedua kekristenen. Labo kepeken ate Tuhan la nempati janji, labo ia erbual, labo ia pedekah-dekah. Tapi gua mereken perkuah ate, mereken kesempaten tole untuk kita memperbaiki diri. Mereken kesempaten tole guna kita ngiahken kade-kadenta, adi kita kalak Karo enda, kalimbubunta, sembuyak seninanta, anak berunta, teman-temanta, nterem denga lenga nandai Dibata. E maka langa reh Tuhan kedua kaliken, bukan berbohong, tapi mereken tole. Bage situhuna ibereken Tuhan pengangkan, nandangi kita. Maka Situhuna labo ia erdosa, tapi iberekenna kesempaten tole. Gelah reh teremna, gelah kita pe semakin pasti ngaloken kemulian dan bagin bas kemulian ras kiniulin Tuhan e. Jadi, bage kepeken Tuhan memperlengkapi perpulungen-perpulungen. E maka senina ras turang, kita pe ikataken ndai jenda, kita enggo ipilih, ibereken gegeh, ibereken kiniteken, bahkan ibereken segala perlengkapenta erkiniteken man baNa. Bahkan iberekenNa damai sejahtera, kiniteken si megegeh. Gelah kita dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata bagi temata bas wari enda. Jadi, bicara lit pe situhuna ujian-ujian bagi anak sekolah ndai. Situhuna kita leben enggo iperlengkapi. Maka bas si e kita harus tetap megegeh. Pake tetap kiniteken ndai. Bagi nina pe ndai jenda, nina, "I bas kinitekenndu si enggo lit e." Maka nina ndai, "Iketken kalah ku je kerna si mehuli." Ertina, maka aminna gia tupung-tupung lit paksa-paksa kiniseran, la banci kita seri ras doni enda. Harus tetap tugas kalak Kristen ndai erban kiniulin. Labo umpamana banci, ya, adi bagenda lit kiniseran, lanai pe kita erkekelengen lo masalah, bage la banci bage. Sebab kiniulin e enggo jadi karakter nandangi kita. Bagi sira, sira ras kai pe ia tangger, tetap babana karakterna. Ras kai pe ipersada, tetap babana sipat keasinenna. Bage me situhuna iarapken kalak Kristen. Labo berarti maka adi tupung umpamana masa-masa surat 2 Petrus enda, mbue kal perbeben, baik bas kalak si deban nari, bage pe bas nari, bas perpulungen e nari. Adi bagenda mbue perbeben, ya, la pe patuh man Dibata, la pe dalanken kebenaren e, la pe kita ersembah, enggo me banci umpamana. La. Kita tetap la banci. Bahkan nina ndai, "I bas kinitekenndu e harus tetap irakutkenndu kiniulin. Janah enggo ka pe kari lit kiniulin i bas kam," nina. "Harus irakutkenndu ka ku bas kiniulinndu e pemeteh kerna Dibata." Pemeteh kerna kekelengen Tuhan. E maka kepeken harus ka nge enda tetap kita erlajar i bas Kata Dibata. Bas tengah-tengah tantangen e pe. Labo lit libur. E maka, aminna gia bagenda umpamana masa-masa COVID-19 kai bage itu rikutken anjuren bas pemerintahta nari, bage pe tentuna bas gerejanta nari. La padah ke lebe kita pulung-pulung ula berkerumun. Landu tetap nge enda iupayaken bagenda pendetanta pe bas runggun lambar enda si rekam min. Sebab engkai? Tantangen pe bagenda, la kita pulung lebe rumah, rumah saja kita lebe nina pe anjur-anjur situhuna. La berarti maka kekelengenta man Tuhan, man sesamata, pemetehta kerna Kata Dibata banci iuraki. Dalam erti pensiun ntah pe libur kita bas kiniteken enda, lang. Janah nina ndai tole, ku bas pengangkanndu kerna kerna Kata Dibata ndai pe, harus ka irakutkenndu ku je nina kerna penguasaan diri. Adi rumah kita lebe nina ka, bagenda situasi memutus mata rantai perkembangan COVID-19 ndai. Uga ka nge adi rumah kita lalap. Uga kita menguasai diri. Talu ka kita sabar. Melala anak-anakta pe si kuliah darat, ipindoken orang tua mulih. Tah uga pagi perkembangan enda, lockdown pagi lanai kujumpa ras anakku e, ise pe lit ka ngomong bage deba bas ukurna, tapi uga kita menguasai diri, justru kari dosa mulih ka ia, tah kena ia bas dalan e, babana ka pinakit ndai ku kutanta enda, ku rumah orang tua. Ningen nge ndai tedeh ate, dungna enggo ka, alu tidak sadar umpamana maba pinakit bahkan membunuh banci. Uga ka kita menguasai diri kerina bas la bagi ukur e. Janah enggo ka pe nina terkuasaindu dirindu. Iketken la kalah ku je ate megenggeng nina e. Dan rumput-rumput nge terpaksa. Megenggeng. Ngerem ukur ndai. Dikem rumah ning dila megenggeng, medandu banci ka nge kari. Enggo me mate kari mate, kudahin-dahinku. Enggo ka nekat, mebegi. Janah ku bas kinigenggengendu ndai pe nina, arus ka irakutken, iiketken ku je nina kerna kekelengen nandangi sesama kita Kristen lebe nina jenda. Janah i bas adi enggo kari turah kekelengen ku bas sesama kita Kristen pe, jenari iiketken ka nina kekelengen ku bas kerina manusia. Jadi alu renteten-renteten si bage rupana, tetap dage ituntut. Ipindoken Tuhan anak-anakNa, kalak si enggo ipilihNa ndai, rikutken perlengkapen si ibereken Dibata kiniteken kai kerina hikmat nandangi kita. Tetap kita ipindoken Dibata secara sebaik-baikna dalanken tugasta sebagai kalak si tek, bahkan kiniteken si erbuah. Sebab adi enda nggeluh kerina bas kam nina, kinitekenndu enggo erbuah. Justru nina kalak si la mediateken perkembangan kiniteken si bagenda, la pegeluhna bas dirina nina, pentang mata kinitekenna. La ia sadar bahwa ia memang enggo itebusi Tuhan. La ia sadar e nina bahwa ia enggo ipilih Tuhan. Jadi sendalanen ras si e, rikutken kitab Nabi Sepanya pe ndai, i bas menjelang reh ukumen i bas ndabuh bangsa enda ku bas pembuangen. Kai nge enda si dituntut arah si kerina, arah kiniseran, e me kap pertobaten nina ndai Nabi Sepanya. Keteruken ukur peturah. Pertobaten nina gua, reh mulihken man Tuhan alu meteruk ukur. Gua ka, e maka ertina kita pe cuba dage sidarami hikmatna. Kai nge ndia sura-sura Tuhan arah virus corona enda ndai ndia? Maka bage kal babo doni enda kerina enggo susah. Mereken ketidaktenangan. Kai nge ndia bahasa Tuhan atena pesehna? Situhuna adi arah kata Dibata bas wari si sendah labo lit si deban. Mulih kita ku Tuhan. Sigar-gari pusuhta kai si la payona. Saja si jelas nina ndai jenda, pasang kinitekenta. Enggo iperlengkapi Tuhan kita. Pemahamen kerna kerina lias atena. I bas sejarah gereja pe ndai kuturiken, bagi anak sekolah kepeken kita. Maka de enggo kita erlajar sekian bulan, sekian tahun. Ujian ka. Maka imantapken ilmu si ipelajari kita. Enda pe bage, anggaplah enda ujian i lebe-lebe Dibata. Labo ujian dalam arti menghancurken, menggagalken kita, tapi bagenda ujian i bas rangka naik kelas. Gelah kinitekenta teruji. Aku belakangen enda ndai piga-piga kali kugejap. Kurang berat denga kiniseranta maka langa reh mantapna kiniteken. Enda enggo kepeken reh. Aku pe kuintrospeksi diri. Sa kita ceda terutama bas kita la lebe ningku bas taneh Karo enda, termasuk ntabehsa erkiniteken ras nggeluh selama enda, bagi amina pe mbue nge tantangen. Bas kita erkiniteken labo lit tantangen. Empet rende pe la lit kalak keberaten. Melawen pe kita PJJ sip nge sebelah tim. Beda kang ras ingan-ingan si deban si la kita nterem je tentuna bage. Jadi, bage me kepeken enda reh bage ertina. Mari si hadapi enda. Si penting jenda, kita enggo ipilih Tuhan gelah dat bagin turut serta ngaloken kemulian ras kiniulin Dibata. Subuk enda sebagai makna kita erdalan ku je. Bage pe genduari situhuna, bas kita enggo lit bagin kemulian ras kiniulin Dibata. Kai kin ertina kemulian Dibata bas si enda? Adi kata mulia e lebe si ertiken. Umpamana bagenda, emas, em logam mulia. Engkai maka ikataken emas logam mulia? Erkiteken ia la terkontaminasi. La ia banci bereaksi ras zat-zat si deban erbanca ia ceda. E kap logam mulia, emas. Lanai besi, amparken darada, teritipen. Adi lit jam tanganta bage la terbuat dari emas, ridi kita ku air panas i Semangat Gunung, mis sambar rupana terkontaminasi, tapi de emas murni la. Ula kenca la umpamana teruh karang kandang babi setah, ersada sekotor babi. Tercangkul pagi, cap bage mestah, idah mis menyala ia, erkilat ia, la ia terkontaminasi oleh zat-zat lain. Enda ikataken logam mulia. Jadi dikataken kemulian Tuhan ibereken man kita. Tuhan e pe bage ka, ia la terkontaminasi, la berubah i bas sepanjang zaman. Mbarenda ia ngkelengi kita, enggo pe kita bene tebusina. Kekelengen e la berubah. Enggo pe kita ngegak, legina la, lebuhkenna la, marina aku bas kegeluhen. Lanai ka aku metunggung Tuhan, mari min aku. La berubah. Em kemulian Tuhan, em kiniulin Tuhan. KekelengenNa, amin dage mbue tantangen kebiaren bage. Kekelengen Tuhan la berubah. Adi kuselamatken kam nina, selamatken. E maka gua ka, kita gua. Adi enggo lit bagin kemulian Tuhan e bas kita, jangan berubah. Ula kari bagenda lanai ka umpamana kita pulung, manai dia ateta Tuhan e, gelarna berubah. Ketutusenta man Tuhan bagi logam mulia ndai, bagi kemulian Tuhan ndai, tidak pernah berubah. E maka, secara mandiri kita erkiniteken, ula kita berubah. Ula kari surut ka kinitekenta i bas masa-masa kita isuruh bagenda mandiri beribadah bas rumahta, ula kal berubah. Kemulian Tuhan enggo seh bas kita, la terkontaminasi oleh tantangen-tantangen kiniseran si dihadapi kita. Terlebih-lebih Kita enda bas tole pe tentuna menuju ku bas kesempurnaan kemulian Tuhan e. Si janjikenNa man banta, bagi nina Rasul Paulus, kiniseran si genduari e, labo kai kal pe e dapat diabaikan adi bandingken ras kemulian ras kiniulin Tuhan si enggo ijanjikenNa, isikapkenNa nandangi kita. Tidak punya arti banyak kiniseran e. Adi bandingken ras janji Tuhan, kiniulin, kesempurnaan kemulian Tuhan si bakal iberekenNa man banta, maka megenggenglah kita, kuatlah kita, jangan keluar dari koridor kemulian ras kiniulin Tuhan man banta ndai. E maka, bage ndai, bagi sekalak petinju si kuat, pukulan demi pukulan tidak membuat dia KO, tapi justru maju terus, kuat dalam iman, jingkangta bas kiniteken, ula berubah erkiteken mbue pe tantangen, si bagenda rupana. Janah kepentaren pengangkat pemeteh ndai pe tetap sipake. Terlebih-lebih enda dadu bage. Lit dua arah genduari, bas tengah-tengah GBKP lit dua arah. Ekstrem kiri, ekstrem kanan. Lit nina sebelah. Bage pe secara nasional situhuna lit kang gereja. Kenapa kita mesti takut terhadap ini, nina? Kebaktin saja terus. Tapi sebelah ka nina, aminna pe kita erkiniteken bagi kata enda ndai, harus kam lit kepentaren bas kita. Harus kam lit kepentaren. Jadi, pas ka nge bagi masa-masa gempa barenda. Lit dua kebaktin, kebaktin A, kebaktin B. Gempa, reh nina pendeta si khotbah bas kebaktin A. "Ayo cepat keluar," nina. "Ini gempa. Kita tidak tahu bagaimana kondisi bangunan ini rikutken gegeh gempa kari ini. Keluar." Ya, enggo lebe ndarat pe. Reh nina kebaktin B, "Kita ini anak Tuhan, jangan takut." Nina, "Jangan keluar, teruskan saja." E maka, reh nina ahli gempa, adum-adum teman Pak Surono. "Kira-kira pendeta mana yang lebih bijak ini?" nina. Sebab adi enggo ka kari umpamana meruntuh, tah uga konstruksi bangunan e labo tahan, rikutken umpamana skala Richter gempa si terjadi e, tentuna banci saja kari guling, ise ka kari je bertanggung jawab. Jadi, janah situhuna teremen ngatakenca bahwa harus kam kita cerdik bagi nipe, tapi tulus bagi nderapati. Labo ngatakenca maka de si pengadi bagenda kebaktin berarti enggo ka kita lanai erkemalangen man Tuhan. Enda kadahndu bage, mudah-mudahen pagi aku gejapken kam bage. Enggo ka tedeh ateta bage, bagenda pe khotbah bage, la lit perpulungen e, bagi si kuakap aku bage. Rindu aku je min perpulungen e kerina bage. Jadi ertina, tah enda ka kin masa-masa pembuangen. Aku kuidah, kuoge bage bas padan si ndekah, tangis-tangis bangsa Israel i tepi lau, i taneh Babil. "Tedeh kal ateku Rumah Pertoton, Tuhan," nina. Lang barenda sanga dorek Rumah Pertoton enda, banci kam kurang tutus, ari Sabat pe nterem nge jelma, japa pe ingan-ingan hiburen. Dadu banci kam, mudah-mudahen pagi turang senina, semakin rindu kita di hadapan Tuhan. Enda masa-masana kita beribadah secara mandiri, ula kurangi panganta bas kiniteken. Jadi maka bas susah, terlebih-lebih bas tahun IT enda pe, tah enda kin ate Tuhan maka enggo semakin kita harus memakai IT guna mbagiken kata Dibata. Kita BPMR harus semakin kreatif bagaimana menyampaikan firman Tuhan ke rumah-rumah melalui cara-cara IT si bagenda rupana umpamana. Gelah tuhu-tuhu tahun IT enda, informasi enda, ras teknologi informasi enda, mungkin ate Tuhan semakin cepat sipake, sipergunaken. Jadi, bage tentu melala denga kari makna-makna si deban. E maka, asa si enggo ipeseh Tuhan man banta genduari, sebab pas kita ipilihNa, iselamatkenNa, itebusiNa. Enggo kam bergelora genduari kemulian Tuhan ras kiniulinNa bas kita, janah kita pe menuju ku bas kesempurnaan kemuliaan ras kiniulin Tuhan bas perdalinen geluh enda. Ula kita talu bas erbage-bage halangen. Bagi Masmur 23 pe, i bas rangka biri-biri kita anak-anak Tuhan menuju lau si teneng malerna ras dukut si merata. Banci saja jumpa kita kelbung si mbages dingen gelap, tanjaken ras duri, turunen si licin, tapi permakan ate tetap nemani kita i bas menuju dukut si merata ras lau si teneng permalerna dalam erti kemenangen kegeluhen si sikapken Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan, maka i bas masa-masa si la bagi ukur, masa-masa ujian bagi anak sekolah ndai, la kami perlu mbiar. Sebab adi enggo reh ujian-ujian, kami bakal naik kelas i bas geluh kiniteken kami, kedewasan penembahen kami ku Kam. Maka bas si enda pe, Tuhan, temanindu kami kerina. Kiniteken si enggo ipeturahNdu bas kami ndai, pemahamen kerna cara kerjaNdu, enda hidupken enda bas pusuh kami gelah ula kami mbiar, tapi justru tetap kami la terkontaminasi, la berubah kiniteken i bas tantangen si nihadapi kami, tapi justru bagi tukang emas nepuh emasna menuju emas murni si lebih luar biasa. Sampati kami, Tuhan, rikutken kataNdu, kataNdu enda pegegehi kami kerina bas masa-masa perbeben si nihadapi kami bas masa enda. Sebab bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras erpengendes man baNdu. Amin. Senina ras turang, mari ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan bas doni enda, ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si Mada Kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jaga Kesah Si Badia, Tubuh si Mada-mada, si sokil Ama, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, usur doni kematen, peteluwariken erkeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen arah kumen Dibata, Bapa si la siban kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita. Jenari ersikap kita gelah sisehken pengataken bujurta man Tuhan kerna persembahenta, iherta i bas kita ersikap nehken pengataken bujur enda. Kata Dibata nina i bas Roma 1 ayat 1 nina, "Persembahkenlah diri man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna kam ersembah selaku tinepa si rukur. Iherta pepulung persembahen enda si endeken Kitab Ende-endenta nomor 293. Toto syafaat ras toto persembahen si persada ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si nampati kami bas Tuhan Jesus Kristus, i bas kerina keleng ateNdu meriah ukur kami nehken pengataken bujur ku Kam, Tuhan, bas ibadah enda. Aloken enda, Tuhan, ras pasu-pasuNdu, ergunalah enda bas kinirajanNdu. Jenari Tuhan ersimulih nandangi kami, reken kejuah-juahen ku tengah-tengah jabu, dame si rehna bas Kam nari ndemi keluarga kami. Bage pe Tuhan, tambah-tambahiNdu gegeh kiniteken, pengarapen kami man baNdu, pemahamen kami kerna lias ateNdu ertambah-tambah rusur, Tuhan. Bage pe ipasu-pasuNdu kerina pendahin ras usaha-usaha kami, gelah ras kesangapen si berekenNdu. I bas paksa-paksa si reh enda pe reh ngasupna kami nehken pengataken bujur si terulin, asa si tersehken kami bas wari si sendah. Jenari tole pe Tuhan ertoto kami kerna sura-suraNdu nandangi kami sekalak-sekalak tetap labo berubah, maka tetap ateNdu kami jadi sira ras terang. Maka tetap ateNdu kami jadi saksiNdu, Tuhan, nehken kekelengen, pegalangi persadan si enggo ipantekiNdu rasa-rasa i tengah-tengah perpulungenNdu, arah kesaksin kami kerina. Jenari pe tole Tuhan ertoto kami, maka adi lit kesuliten-kesuliten ihadapi kami i bas paksa enda, terlebih-lebih Tuhan, i bas masa-masa mewabahna COVID-19 si melanda doni enda, bage pe enggo seh bangsa kami enda, Indonesia enda, Tuhan. Tek kami tetap Kam Dibata si mulia si la banci berubah bas kekelengenNdu. Tetap ateNdu keleng nandangi doni enda, nandangi tinepaNdu, nandangi anak-anakNdu, umat manusia kerina. Maka bas si enda, Tuhan, bahasa kai kin ateNdu isehkenNdu nandangi kami, maka secepatna bereken hikmatna man kami, Tuhan, jenari bas kuasaNdu tek kami, la lit si metahan, termasuk i bas menghentiken COVID-19 enda pe, tetap i bas kuasaNdu. E maka Tuhan, kami selaku anak-anakNdu mindo, sampati kami, Tuhan. Tantangi pinakit enda babo doni enda nari. BangkitkenNdu kalak-kalak si pintar, guna banci menemuken vaksin, tambak, gelah banci segera berubah berhenti kerna virus corona enda, jenari banci ka kami alu ermalem ate, alu ketenengen nembah Kam tertutusen. Bage pe, semakin peduli nandangi Kam, semakin peduli ku bas sesama kami, bage pe lingkungan hidup kami. Peturah ras pebelinken kekelengen e sapih-sapih kami pe. Jenari Tuhan, tole pe ertoto kami i bas masa-masa gerejaNdu, i japa pe bas doni enda mungkin, maka i bas ihentiken kami sementara kebaktin secara bersama. Tuhan bereken kepentaren man gerejaNdu, gelah ngasup tetap peseh kata Dibata. Alu erbage cara, ajari kami, Tuhan, maka terlebih bas tahun IT enda, maka banci ipakeken kami sebaik mungkin peseh kata Dibata man perpulungen. Janah bage pe kam man kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, aminna gia iliburken kebaktin bagenda, la berarti kami la meteguhi persadan kami ras Kam, la berarti maka kami libur ngaloken kata Dibata, beribadah kami, ngaloken kataNdu kami secara mandiri i bas rumah tangga kami masing-masing. Bage pe i bas anjuren pemerintah kami, maka i rumah lebe, gelah banci iputusken mata rantai perkembangan wabah virus corona enda, alu kami la berinteraksi sada ras si debanna. Arah si enda pe bereken gegeh man kami, bereken kesetian, gelah dukung kami, suksesken kami program berperang melawan virus corona enda alu cara si bage. Pemerintah kami pe sampati, Tuhan, medis-medis kami kerina bidang medis, sampatiNdu, gelah banci kerina program erdalan alu mehuli, jenari kami pe mendukung alu setia guna mengisolasi diri lebe bas jelma si nterem nari. Bagenda Bapa, i bas si kurangna toto kami enda, Tuhan si nampatisa, ngkuhisa. Sebab toto enda isehken kami ku Kam radu ras persembahen ndai, bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sidungi kebaktin enda turang ras senina, ras ka kita kerina tedis. Janah sibelasken perpadanen man Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujuren doni enda nari. IdiloNa pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Erpadan kami, Tuhan, ernalem man keadilen ras kebujurenNdu. Kami pe erpadan ndalanken keadilen ras kebujuren i bas jabu kami, i bas gereja, masyarakat, ras i bas perdahin kami. Guna pepaguhi perpadanenta man Dibata enda, siendeken sekali nari Kitab Ende-Endenta nomor 309 ayat 1 ras 2. Ertoto kita bagi iajari Tuhan Yesus, ninta ras dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si ndai enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kami. Ola min kami baba kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si nggeluh. Amin. Mulihlah kita alu mejuah-juah ku tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak. Tetap kemulian Tuhan ras kiniulinNa si enggo jadi baginta. Erbahan kita la berubah, la surut kinitekenta i bas erbage-bage perbeben si nihadapi kita, gelah ngasup kita bage tole sialoken pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nehken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bujur Bapa, sebab kebaktin kami amin gia ilapauken kami masing-masing i rumah kami, enggo erkedungen alu mehuli. Jadilah kata Tuhan jadi tendang kami i bas ndalani kegeluhen kami. Kemahen Tuhan pe si enggo nehken kata Tuhan, ertambah-tambah hikmat kepentaren i bas ia, lako pembarken Berita Si Meriah. Bujur Bapa, bengket kami ku bas doni si dem alu erbage-bage perbeben ras keriahen, temani kawali kami. I bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, kami enggo ngataken bujur man baNdu.